Hola muy buenas, bienvenidos a mi espacio. Os voy a presentar un ejemplo práctico de lo que es la informática hoy en día, de lo que son las posibilidades que te da la infraestructura bajo código. Entonces, quiero acercarme a todos los perfiles, desde luego se van a priorizar algunos aspectos sin llegar a incidir en todos los detalles y vamos a ver de qué manera con AWS utilizando las capacidades que nos da Terraform bajo un entorno UNIS y con las capacidades definidas en los dos últimos años en mis arquitecturas podemos no solamente desplegar una serie de estructuras en la nube sino además explicarlas para que cualquier persona del planeta lo pueda entender entonces vamos a eh, priorizar algunos detalles de manera que como arquitecto cloud pueda ser capaz de presentar esta solución a todos los perfiles de la misma idea que hago en mis cursos para que tanto la gente que está muy preparada como los que tienen menos conocimientos sean capaces de hacer caso un poquito al mundo actual Amazon Web Service, hablamos de servicios, mi persona, bajo las capacidades de Terraform, impresionante herramienta, y por supuesto, abanderados por el sistema Unis, entramos en lo que sería el mundo de la nube, donde la clave principal son las redes virtuales, se inició en principio con solamente lo que serían un, máquinas virtuales, pero avanzado y haremos la base de cualquier red: son las redes virtuales, porque en base a ello se ha generado el enfoque de virtualización que ha triunfado en todo el mundo. En las redes virtuales, uno de los conceptos más importantes son las zonas de disponibilidad. El objetivo principal de Cloud es. Fomentar la resiliencia, que es la capacidad de resistir. Entonces, en estas redes hay eh, formas de evitar que puedan entrar de fuera y asegurar que solamente ciertos puertos puedan ser accedidos. Estas mismas redes pueden contener distintas instancias, que serían los servidores. En Amazon son las S2, Elastic Cloud. Entonces, en principio se pueden distribuir en seis distintas subredes. Aquí vemos una EC2 donde hay algunos atributos importantes como su propia IP local y la posible IP pública para poder acceder a ellas. El puerto, las categorías relacionadas con la instancia y la clave para poder acceder. Y estas S2 se inician con una serie de datos de usuario. Y tenemos el firewall que es el que va a proteger para que se decida quién puede hacer y cómo puede hacer. Y aquí está la base de cómo una máquina virtual funciona. Aquí vemos, en principio, en detalle, el firewall, las reglas de entrada con los puertos habilitados de SH, HDP e ICMP y las reglas de salida. Como veis, estoy minimizando la complejidad, de forma que se pueda entender lo que son estas arquitecturas. Y todo ello lo vamos a ver ahora en acción. Primero, acercándonos a lo que es el código. Esto es Terraform. Terraform es un lenguaje declarativo. Entonces, aquí podemos elegir cuántas instancias. Podríamos desplegar hasta un millón de instancias. Y según las pruebas que he realizado prácticamente es indiferente. La nube se encarga de desplegarlas de forma paralela. Podemos ver todos los datos que eh, está comentando. Aquí vemos el fichero de la red virtual, la VPC. Y como quiero priorizar en que se entiendan los conceptos, no vamos a ver todos los ficheros, sino únicamente vamos a resaltar lo que sería el código que se ejecutaría, la manera en la que se va a crear esa máquina, donde otra de las claves en, en la nube es la seguridad. Entonces, una de las cosas que hago yo es cambiar el puerto de entrada de esa estancia. Y ahora vamos a ver con una persona que no sabe inglés, supongamos que es coreano, es capaz de entender qué es un ec 2 qué es Amazon y de qué manera se puede desplegar. Esto es una transcripción UNIS. está trabajando en los dos últimos años en este concepto. Vamos a elegir el número de instancias. Vamos a poner 20 instancias. Para que se vea que se lo estamos haciendo en el momento. Se puede configurar de la manera que se desee. Entonces, la persona que no tiene por qué ser experta en inglés recibe información en su idioma. Le pregunta en su idioma. Confirma en su lenguaje que está capacitado para ejecutar esta transcripción. Y a partir de aquí entramos en las critiñones. Se ejecuta la arquitectura y se va preparando los parámetros de manera que se le va informando de lo que está ejecutando y de lo que es Amazon y de lo que es Cloud y de lo que realmente son las tecnologías actuales esperamos para el despliegue de las instancias como esto es una transcripción en principio es una serie de secuencias. Entonces tenemos que habilitar tiempo de espera. Ya que requiere tiempo para que toda esta infraestructura que hemos decidido montar se genere en AWS. Entonces en principio, según las pruebas eh, que he hecho, tardaría en lo que es la generación prácticamente lo mismo. Dos instancias que 50 instancias en lo que es la destrucción realmente es muy distinto respecto a lo que es destruir infraestructura en la nube. Hay una gran diferencia entre Digital Ocean y las demás. En Digital Ocean se destruye de forma instantánea. Ya tenemos desplegado, vemos las 20 instancias funcionando. Veis la potencia. Esto es infraestructura bajo código. Se podría desplegar cualquier infraestructura. Entramos en una de ellas. Vemos nuevamente el espacio ocupado. Y volvemos a nuestra transcripción. Empezamos la destrucción de las mismas. Hacemos también una espera para asegurarnos que se va a destruir, para tener constancia de que vamos a minimizar los costes. Porque otro de los objetos como arquitecto es minimizar los costes de las implantaciones, decidir de qué manera se pueden optimizar el despliegue de infraestructuras cloud. Y como veis, una de las grandes ventajas. De infraestructura bajo código es que nos hubiese dado igual que fuese AWS, Azul, world Cloud, Alibaba, cualquiera, porque al final es conocer los objetos de la nube en cuestión y aplicarlos a Terraform. Aquí entraría el concepto multicloud podríamos ser capaces de desplegar una infraestructura en varias nubes a la vez. Y por supuesto entramos en otro de los conceptos, pipelines. Esto es una pipeline didáctica. La diferencia entre lo que estáis viendo y una pipeline es que este código, en lugar de ejecutarse en un servidor o en el local, se ejecutaría en los servidores de GitHub o en los servidores del proveedor correspondiente. Entonces, hemos visto cómo se ha destruido y si os gusta, os animo a que os suscribáis a mis canales. Os animo a que sigáis apostando por esas tecnologías y a que apoyéis al scripting. Que esto es una revolución. Un abrazo.